ဘုန်းကြီးတို့ မင်းကွန်းမှာ သတင်းသုံးတော်မူသွားတဲ့ ချမ်းသာကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီး သက်တော်ထင်ရှားရှိစဉ်က မိန့်ကြားတော်မူဖူးတယ်။ လူဆိုတာကွယ်တဲ့ ကျန်းမာချင်လို့ရှိရင်တဲ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း သွေးဆေးက ရှူပေးရတယ်တဲ့။ နှစ်ရက်တစ်ပတ် သုံးရက်တစ်ပတ် ဆေးဝါကြီးများ သောက်ပေးရတယ်။ ခုနှစ်ရက်တစ်ပတ်လောက် ငန်းဆေးများလည်း သောက်ပေးရတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါလိုပဲတဲ့ 1500 ကိလေသာတည်းဟူသော အနာရောဂါ ကင်းချင်လို့ရှိရင်တဲ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း သွေးဆေးနှင့်တူသော ဓမ္မစကြာကို ရွတ်ရတယ်၊ နာရတယ်။ ကြိုးထဲသွန်းထားပြီးတော့ပေါ့လေ၊ နာလဲနာကြပေါ့။ Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ isipatanamanāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ sahampatināmakena mahābrahmena yācito catuddisaṃ pakāsento lokanātho adesayi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattidhārakaṃ sabbalokahitatthāya dhammasaccaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkho maraṇampi dukkhaṃ appiyehi sampayogopi dukkho piyehi vippayogopi dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo Sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃdviparivuttam dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃdviparivuttam dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattinaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchati. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññākoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāraddhammo tiṇṇannavicikiccho vigatagaṭaṅkaṭho vedanaccapatto apparapaccayo cattussāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ maṅgalātthāya rakkhatu. Dhammacakkaṃ pavattatvā āsaṃhiriyaṃhi puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatavāye vane pāpetvātiphalaṃ nesaṃ anukkhaṃmena adesayi. Yantaṃ pakkhassa pañcamyaṃ visuddhatthaṃ namāmahe. Visuddhatthaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Rūpaṃ bhikkhave anattā. Rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā. Vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ vedanaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā. Saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa. Na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, Evaṃ me tiññamā hotīti. Yasmā ca kho bhikkhave tiññā naṭṭhā, tasmā tiññaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labhati tiññāya. Evaṃ me tiññā hotu, evaṃ me tiññamā hotīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu. Na hi me saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyaṃ, labbhetha ca saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labhati saṅkhāresu. Evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hotīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labhati viññāṇe. Evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hotīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kalyāṇaṃ taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave, yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci paññā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā paññā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama nesohamasmi na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttantaṃ maṅgalatthāya vorakkhatu. Anattalakkhaṇasuttantaṃ maṅgalatthāya vorakkhatu. Himavantassarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāgapurakkharāro mokkhaṭṭho ca tapogamhe. Himavantassarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāgapurakkharāro mokkhaṭṭho ca tapogamhe. Himavantassarā ထီးရှိ ဆောင်းခါ နွေမှာ ထီးအံ ဟိမဝန္တာ ဒေသစာရီ ကြွရှိတော်မူရာမှ gantvā ဘိညင်းစွမ်း ဝေဟင်လမ်းမှ ပျံသန်းကြွရှိတော်မူခဲ့၍ kapilaṃ vane ကပိလဝတ်တု လွတ်သားကြီး မင်းနေပြည်၏ အနီး မဟာဝုံတောကြီးအတွင်း၌ susunāgapurakkharāro သာကီဝင်နွယ် နုနယ်ပျိုမြင့် အသက် 500 ရဟန္တာတို့ သာယာဝန်းရုံ သာယာရှက်ဆုံး စံလှပုံတို့ ဝန်းခြုံပတ်ခြံရံအပ်သည်ဖြစ်၍ vasaṃ ဝစံတော် တရားရွှေစည် ဆော်ယွန်းမည်ဟု ရွှင်ကြည်နှလုံး သီတင်းသုံး ထိုင်နေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် Jeṭhapūṇṇamī ဇိဋ္ဌာနက္ခတ် စံည ကြိုက်ကျုံ နယုန်လပြည့်နေ့၌ mokkhaṭṭho အရှေ့လောကဓာတ် ဦးတည်အချက်မှ လဝန်းတလပ်သည်ရှိသော cakkavāḷaparicchedaṃ ဘူများ ပထမဇာနိကံ dasasatthibhi valake nisinne nimmite ṭhite. Cakkavāḷaparicchedaṃ စကြဝဠာတိုက် အနားရေကို အပိုင်းအခြားပြု၍ ဘူများ ပထမဇာနိကံ မြေအပြင်မှ ဝေဟင်မိုးယံ ပထမဇာန်ဘုံသို့ တိုင်ရောက်အောင် valake သားမြည်ပြာ 1000 ဖြင့် ထိုးဆွလောက်ရုံသောအရပ်၌ Dhataraṭṭhībhi အိန္ဒိဘ စိတ်တန်ခိုးဟိတ်ဖြင့် dvicchikassa နှစ်ကျိပ် သုံးကျိပ် လေးကျိပ် ငါးကျိပ် ခြောက်ကျိပ်အစုသို့ ကျအောင် nisinne ဂဠုန်နဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သုရာတို့ ညီညာတပြေး စည်းဝေးလပ်သည်ရှိသော nimmite buddhe နိမ္မိတရုပ်ပွားဘုရားကိုယ်တော်မြတ်သည် ṭhite သတ္တဝါတို့ နတ်ဗြဟ္မာတို့ စရိုက်နှင့် အလိုက်သင့်လျော်စွာ ပြဿနာနှစ်လေး မေး၍ တည်လပ်စဉ် rāgena taṃ paribbājaṃ dosinassa vivarakaṃ mahāvyūhaṃ dumūlānaṃ vitakkanassa sūlakaṃ. Tuvaṭṭhakaṃ tu sattānaṃ purābhītiṃ ca buddhīnaṃ vutthaṃ bhikkhūnamāsekkhi samayaṃ nāma dassanaṃ. အာသံ စည်းဝေးရောက်လာ ထိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့တွင် rāgena ရာဂစရိုက် ပျော်ဘွ နတ်ဗြဟ္မာများတို့အား paribbājaṃ ရာဂကင်းပြ ရဟန်းမြတ်ဖြစ်ကြောင်း အကျင့်ကောင်းကို စုပေါင်းဖော်ပြရာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို dosinassa ဒေါသစရိုက် ပျော်များ နတ်ဗြဟ္မာအများတို့အားက vivarakaṃ ကလဟ ဝိဝါဒ စသည်ရှစ်ပါး ထိုတရားတို့ ထင်ရှားဖြစ်ခြင်းအကြောင်းရင်းကို လင်းလင်းဖော်ပြသည့် ကလဟဝိဝါဒသုတ်တံကို mūlānaṃ မောဟစရိုက် ပျော်ဘွ နတ်ဗြဟ္မာများတို့အားက mahāvyūhaṃ မိစ္ဆာယူစွဲညည်းသူတို့ ဝိညူပုဂ္ဂလသုထံမှလျှင် ရှုတ်ချချီးမွမ်းရပုံလမ်းကို ခွဲခြားစိတ်ဖြာဖော်ပြရာဖြစ်သည့် မဟာဗျူဟသုတ်ကို vitakkānaṃ tu ဝိတက်စရိုက် ပျော်များနတ်များနှင့် ဝိတက်စရိုက် ပျော်ဘွနတ်များနှင့် ပထမဇန် ဘုံသားဗြဟ္မာများတို့အားက sūlakaṃ ဒိဋ္ဌိကြီးထူ ထိုသူတို့ အယူတစ်ခု အစွဲပြု၍ သူ့အယူဟုတ် ငါ့ယူဟုတ်ဟု ပုတ်ခတ်ငြင်းခုံစွဲလမ်းပုံကို လုံးစုံကျန ညွှန်းဖော်ပြသည့် သုလဗျူဟာသုတ်တံကို sattānaṃ tu သရစရိုက် ပျော်များ ပျော်ဘွနတ်ဗြဟ္မာများတို့အားက tuvaṭṭhakaṃ ရဟန်းသဖို ဆိုက်ကပ် ပฏิပတ်ကို ဆက်ဆက်ဖော်ပြသည့် တုဝတ္ထကအမည်ရသောသုတ်တံကို buddhīnañca ပညာစရိုက် ပျော်ဘွနတ်ဗြဟ္မာများတို့အားက purābhedaṃ ခန္ဓာသွေဖီမသေမီက သုံးလီသိက္ခာပြည့်စုံရာဟု ကောင်းစွာဖော်ပြသည့် ပုရဗေဒအမည်ရသောသုတ်တံကို vuttaṃ စရိုက်ခြောက်ပါး အလိုက်သင့်အားဖြင့် ဟောကြားတော်မူအံ့သောငှာ bhikkhūnaṃ ထိုမြတ်များစွာ စည်းဝေးလာသည့် ဗြဟ္မာနှင့်နတ်ပရိသတ်ကို တတ်တတ်ထင်ထင် မသိမြင်ကြသေးသော ရဟန်းတော်တို့အား samayaṃ ဂဠုန်နဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သုရာအပေါင်းကို tesaṃ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ cittakallaṭṭhāsanatthaṃ ဘုရားမြတ်စွာ တို့သူငှာလျက် သင်ညာထွေပြားကြပေစွာဟု အားရရွှင်လန်းခန့်ကျမ်းသောစိတ် ဖြစ်ရှိကြခြင်းအကျိုးငှာ nesaṃ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ nāmadassanaṃ အမည်နာမညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် samayaṃ ဂဠုန်နဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သုရာအပေါင်းကို အခါသည် ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ ဆရာတော်ဥပုသ်ရေးတယ်ဆိုတာက စာဉာဏ်ပေဉာဏ်တွေနဲ့ ပါပြီးနေတော့ စာလိုပေလိုပြောမှလည်းပဲ ပိုကောင်းတဲ့နေရာတွေရှိတယ်။ သို့သော် သူ့အချိန်ကျတော့ ပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ပေါ့။ Nāmakkhaṇena yiccevaṃ dhammābhisamayo kataṃ, kaḷādiṃ tissa dīpena nesaṃ piṭāditopi vā. Nāmakkhaṇena yassevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaṃsādindassa dīpena nesaṃ pīḍatitopi vā. Yassevaṃ yadi evaṃ အကယ်၍ သည် ယင်းသို့ဖြစ်သည်ရှိသော် nāmakkhaṇena ဤသူဤမည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကားပြားကာမျှဖြင့် dhammābhisamayo သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကျွတ်တမ်းဝံခြင်းသည် kathaṃ hoti ဘယ်သို့ဘယ်ပုံဖြစ်နိုင်တုံးလိမ့်နည်း။ ဒါက စောဒကများက မေးတဲ့အသံ။ Nesaṃ စည်းဝေးရောက်လာ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ kaṃsādin မျိုးမည်ထွေးပြဟောဖော်ကြားသဖြင့် အားရရွှင်လန်းကြံ့ခံ့သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဖြစ်ရှိကြသည်ကို ñatvā āsayānusaya asadhāraṇa ဉာဏ်အမြင်ဖြင့် အကုန်အစင်သိမြင်တော်မူပြီး၍ tissadīpena သစ္စာလေးချက်၊ သစ္စာလေးချက် 16 နက်ကို ပြည့်ပြည့်ထင်ရှားဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၎င်း။ စောဒကပြုလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များက မေးချင်တာက နာမည်တွေလျှောက်ပြောရင် ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် မဟာသမယသုတ်မှာ ကျွတ်တမ်းဝင်မလဲလို့ ဒီလိုမေးစရာရှိ။ မေးပုံကိုလည်းပြောလိုက်။ အခုပြောတာက ဖြေတာက နှစ်နည်းဖြေပါ။ ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ နာမည်တွေလျှောက်ပြောတာနဲ့ ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ ဒီနတ်တွေ မဂ်ဖိုလ်ရမလဲလို့မေးတယ်။ ဒီတော့ ဆရာတော်ဘုရားကြီးက အဋ္ဌကထာအတိုင်း ဂါထာရေးပြီးဖြေပါ။ အဲ့ဒီစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ အမည်အမျိုးစသည်ကို ပြောပြသဖြင့် အလွန်ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်သောစိတ်ရှိနေကြတယ်။ အားရရွှင်လန်း ကြံ့ခံ့သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းတဲ့စိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဆိုတဲ့ kaṇha citta၊ mudu citta၊ vinīvaraṇa citta၊ uddaka citta၊ pasanna citta ဆိုတဲ့ နီဝရဏငါးချက်ကင်းနေတဲ့စိတ်အစဉ်ကို ဘုရားကိုယ်တော်မြတ် အာသယနုသယရွှေဉာဏ်တော်နဲ့မြင်ပြီးတော့ သစ္စာလေးပါးတရားဟောတော်မူတဲ့အတွက် dhammābhisamaya လို့ခေါ်တဲ့ ကျွတ်တမ်းဝင်ကြခြင်းပါလို့ ပထမနည်းက ဒီလိုဖြေပါ။ ဒုတိယနည်း၊ ဒါကို ပထမနည်းက nesaṃ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ kaṃsādin မျိုးမည်ထွေးပြဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့် ဟောဖော်ကြားသဖြင့် အားရရွှင်လန်းကြံ့ခံ့သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဖြစ်ရှိကြသည်ကို ñatvā āsayānusaya asadhāraṇa ဉာဏ်မြင်ဖြင့် ကုန်စင်အောင်သိမြင်တော်မူလတ်၍ tissadīpena သစ္စာလေးချက် 16 နက်ကို ပြည့်ပြည့်ထင်ရှားဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၎င်း။ နောက်တစ်နည်းက vā တစ်နည်းက nesaṃ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ pītitāti ပီတိတရား၊ passaddhi တရား၊ သုခတရား၊ သမာဓိတရား၊ ယထာဘူတ ဉာဏ်အမြင်၊ ဝိရာဂဉာဏ်အမြင်၊ ဝိမုက္ခဉာဏ်မြင်၊ ဝိမုတ္တခေါ်တဲ့ ဖိုလ်ဉာဏ်မြင်၊ ဝိမုတ္တိဉာဏ ဒဿနခေါ်တဲ့ ပစ္စောက္ခဏဉာဏ်အမြင်တိုင်အောင် ဤအစဉ်သော ဗောဓိပက္ခိယတရားတို့ ထင်ရှားဖြစ်ခြင်းဖြင့် dhammābhisamayo သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကျွတ်တမ်းဝင်နိုင်ခြင်းသည် hoti ဤသို့ဤပုံဖြစ်နိုင်တုံ၏လို့။ မွှန်းနေရာကနေပြီး အမေးရောအဖြေရော ဆရာတော်ဘုရားကြီးက ရေးထည့်သွားပါ။ အခုနည်းကဘာပြော သူတို့ရဲ့ မျက်နှာငယ်တွေရဲ့ နာမည်တွေကို ထုတ်ဖော်ပြောတဲ့အတွက် အင်မတန်အားရဝမ်းသာဖြစ်ကြတယ်။ ပီတိဖြစ်ကြတယ်။ ပီတိဖြစ်တော့ဘာဖြစ် ပီတိဖြစ်ရင် ကိုယ်နဲ့စိတ်ငြိမ်းချမ်းခြင်း ပတ်သက်တိ ပတ်သက်တိဖြစ်ကြရော ပတ်သက်တိဖြစ်ရင် ကိုယ်စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းဆိုတဲ့ ဒုက္ခဖြစ်တယ်။ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတွေရဲ့သဏ္ဍာန် အဲ့ဒီလိုဒုက္ခဖြစ်ခြင်းကြောင့် စိတ်တည်ကြည်မှုခေါ်တဲ့သမာဓိဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီသမာဓိဖြစ်ခြင်းကြောင့် ရုပ်နာမ်ဓမ္မသင်္ခါရတို့ရဲ့ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသဘောကို ပေါ်ပေါ်မြင်တဲ့ ယထာဘူတဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ ယထာဘူတဉာဏ်ကြောင့် ရုပ်နာမ်နဲ့ငြီးခွဲတဲ့ နိဗ္ဗိဒာခေါ်သော အထက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေဖြစ်တယ်။ နိဗ္ဗိဒာခေါ်တဲ့ အထက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေကြောင့် ဝိရာဂခေါ်သော မဂ်ဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ မဂ်ဉာဏ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် မဂ်ရဲ့အခြားမဲ့မှာ ဝိမုတ္တခေါ်သော ဖိုလ်ဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ ဝိမုတ္တခေါ်သော ဖိုလ်ဉာဏ်ဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနခေါ်တဲ့ ပစ္စောက္ခဏဉာဏ်တွေဖြစ်တယ်တဲ့။ ဤယခုပြောတဲ့ ပီတိ ပဿဒ္ဓိ သမာဓိ သုခ ယထာဘူတဉာဏ် ဝိရာဂဉာဏ် ဝိမုတ္တဉာဏ် ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနဉာဏ်ဆိုတဲ့ ဒီဉာဏ်စဉ်တွေအစဉ်အတိုင်းဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဓမ္မာဘိသမယကြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကို Nedaṃ ထိုဇီဝိရောက်လနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ပီတာဒိ itopi ပီတိကစ ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနတိုင်အောင်သော ဗောဓိပက္ခိယတရားအစဉ် ကောင်းစွာလင်းလင်းထင်ထင်မြင်ခြင်းကြောင့်လည်း ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင်ကျွတ်တန်းဝင်ခြင်းသည် hoti ဤနည်းဤပုံဖြစ်နိုင်တုံ၏။ Tasmābhinavatthānetu maṅgalaṃ vadataṃ idaṃ vuttappaṃ visaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Tasmā ထိုသို့ မဟာသမယသုတ်တော်ကို ကိုယ်တော်ကြည်ဖြူနာယူကျက်မှတ် ဗြဟ္မာနတ်တို့ မပြတ်နှစ်သက်ဝမ်းမြောက်ခြင်းဟူသောအကြောင်းကြောင့် abhinavatthānetu ဂေဟပဝေသနစသည် စုစုအသင့်မှုကို ပြုလုပ်ရာရာအရာဌာနတိုင်းတို့၌ မင်္ဂလာမကောင်းပယ်ရှား စီးပွားဖြစ်ကြောင်းကောင်းမှုမင်္ဂလာကို vadata vadantena ပြီးပြင်းတွတ်တွတ်ရွတ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည် idaṃ suttaṃ နတ်ဗြဟ္မာတို့ ချစ်နှစ်သက်အပ်သည့် မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို vuttappaṃ ပြီးပြင်းတွတ်တွတ်ရွတ်ဆိုသင့်ပေ၏။ Idaṃ suttaṃ ဗြဟ္မာနတ်တို့ လေးမြတ်ကိုယ်တော်ဤမဟာသမယသုတ်တော်ကို sotuṃ သရကြည်ဖြူနာယူခြင်းငှာ devā အထက်ရပ်ရွာနတ်ဗြဟ္မာတို့သည် taṃ taṃ ṭhānaṃ ထိုထိုဒိသာ ရှင်မျက်နှာရပ်သို့ visaraṃ visarantā ကျင်လည်လှိပတ်မပြတ်သွားလာလျက်ရှိကြကုန်၏။ ဘော သီတင်းသုံးမော သံဃာတော်ပေါင်း အိုအရှင်ကောင်းတို့ taṃ tasmā ထို့ကြောင့် taṃ tādisaṃ ထိုသို့ရှုအပ်မြတ်သောကျေးဇူးဂုဏ်အထူးနှင့် ချီးကျူးလောက်လုံးပြည့်စုံပေထသော taṃ မဟာသမယသုတ်တံ ထိုမဟာသမယ နာမတွင်ခေါ်နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သည့်သုတ်တော်ကို bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သားရွတ်ပွားသရဆဲကြပါကုန်စို့။